Kimi zaman filmlerde, kimi zaman dizilerde, kimi zaman da haberlerde görüp hep aynı şeyi sorarız. Gerçekten bu kadar kolay mı kandırılmak? Birini kandırmak hem çok kolay hem çok zor olabilir. Ama dünyanın önde gelen kuruluşlarını hem de uzun süre fark edilmeyecek şekilde dolandırmak bambaşka bir meziyet. Zaten onların hikayelerini de bugüne kadar beyaz perdede sıkça izledik. Sıkıysa Yakala, Üçkağıtçılar, Yalanlar Büyücüsü akla ilk gelen filmler. Peki ya koca bir devleti dolandırmak? Sizce bu ne kadar mümkün? İşte bu bölümde size bunu başarmış birinden bahsedeceğiz. Dünyanın en büyük güçlerinden biri olan Amerika'yı dolandırmakla kalmayıp aynı zamanda çok gizli projelere dahi bir şekilde erişen ve milyonlarca dolar kazanan biri. Ron Aksoy, Dave Durden ya da gerçek ismiyle Onur Aksoy. Çin'den getirdiği sahte yazılımlı ürünleri Amerikan ordusu başta olmak üzere ülkedeki kritik kurumlara satan Türk'ün hikayesine gelin yakından bakalım. Dolandırıcı haberlerine pek de uzak sayılmayız. Sülün Osman, Banker Kastelli, Selçuk Parsa'dan Jet Fadıl ya da son dönemlerin meşhur isimlerinden Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın. Bazen yastık altındaki parasını mahallenin kuyumcusuna teslim edenleri izleriz haberlerde. Bazen de yüksek kar beklentisiyle elinde avucunda ne varsa kendi eliyle dolandırıcılara götürenleri. Kimi zamanda milyonlarca liralık arabalara, lüks evlere ve böyle hayatlar da mı var dedirten isimlere denk geliriz. Sonra da bunun bir illüzyon olduğunu öğrenip arka planda kara para aklamadan tutun başka pek çok kirli işe tanıklık ederiz. Ama kabul edelim bir devletin en kritik kurumlarını dolandıran isimlere nadiren denk geliriz. Ülkemizde de benzer isimler elbette vardı ama bu kez sahne çok uzaklarda kuruldu. Başrolde bir Türk'ün yer aldığı son yılların en ilginç hadiselerinden biri bu olay. Kısa sürede 100 milyon dolardan fazla gelir elde eden, sattığı sahte ürünler Amerikan savaş uçaklarında dahi kullanılan, sonunda mahkemeyle anlaşıp suçunu kabul eden Onur Aksoy'dan bahsediyoruz. Amerikan mahkemesinin geçtiğimiz günlerde verdiği kararın ardında Aksoy ve kurduğu tezgah bir kez daha gündemin üst sıralarına taşındı. Mahkeme sonucuna geleceğiz ama önce filmi başa saralım. Onur Aksoy hakkında Amerika'daki dolandırıcılık haberleri medyaya yansıyana kadar neredeyse tek satır bilgi yok. Tamamen arka planda kalmış bir isim. Amerika'ya ne zaman gitti, orada bu işe bulaşana kadar neler yaptı gibi sorular cevapsız. Belki ilerleyen yıllarda filmi çekilirse bu detayları biz de öğrenebiliriz. Filmi çekilirse derken abarttığımızı düşünmeyin. Mahkemede Amerika'yı temsil eden avukat, Onur Aksoy ve kurduğu düzenle ilgili şimdiye kadarki en büyük sahte ürün kaçakçılığı operasyonlarından birini yarattı diyor. Peki Onur Aksoy ne yaptı? Aksoy, 2014-2022 yılları arasında Amerika'daki kurumlara çok özel yazılımları olan bir cihaz satıyor. Burada başrolde Cisco var. Çok uluslu bir teknoloji şirketi olan Cisco, ağ güvenlik sistemleri üzerine uzmanlaşmış bir şirket. Merkezi Amerika'da bulunuyor ve bu alanda dünyanın en iyilerinden biri olarak kabul ediliyor. Ağ güvenliği çok büyük bir alan. Zaten işin içine okulların, hastanelerin, savaş uçaklarının ve askeri gemilerinin girmesinin sebebi de bu. Çok katmanlı iş üreten yerler için Cisco hayat kurtaran bir ürün ailesi. Onur Aksoy burada tek değil. Çin'de henüz derinliğini bilmediğimiz bağlantıları var. Çünkü Amerika'da mahkemeye sunulan belgelere göre Aksoy'un Çin'den getirdiği ürünler sahte Cisco yazılımlarıyla yüklü. Bu ürünlerin daha önce satılan ya da bir şekilde artık demode kaldığı için kullanılmayan, hatta çöpe atılan ürünler olduğu düşünülüyor. Çinliler bu eskileri en yeni ve modern sistemler gibi gösterecek bir ağ inşa etti. Korsan yazılımlar yüklenen eski ürünlerin Cisco tarafından mühürlenmiş gibi görünmesini sağlamak için soğuk dökümler, etiketler, çıkartmalar, kutular, belgeler ve ambalajlar üretildi. Tabii ki kullanılan sahte ürünler en pahalı, en modern, en yeni cihazlarmış gibi paketlendi. İş bittiğinde Çin'de binlerce sahte ya da eski Cisco kutusu depolarda yerini aldı. Şimdi bunların piyasaya sürülmesi gerekiyordu. İşte Onur Aksoy burada devreye girdi. Çinlilerle bir şekilde irtibata geçen Aksoy, ilk başlarda çok dikkat çekmemek adına küçük siparişler verdi. Bunları satarken en ufak bir zorluk yaşamadı. Her şey istediği gibi ilerliyordu. Sonra Çin'den gelen ürün sayısı giderek artmaya başladı. Bir süre sonra on binlerce sahte ya da düşük kaliteli cihaz Amerikan tedarik zincirine eklendi. Aksoy'un elindeki sahte ürünlerle paralel olarak müşteriler de arttı. Okulları hastaneler, hastaneleri Amerikan Hava Kuvvetleri, Amerikan Hava Kuvvetleri'ni Amerikan donanması izledi. Hem Amerika hem de Türk vatandaşlığı bulunan Aksoy günün sonunda Amerikan ordusunun en önemli tedarikçilerinden biri oldu. F-15, F-18, F-22 gibi son derece kritik savaş uçaklarında Onur Aksoy'un Çin'den getirdiği sahte ürünler takıldı.
Burada bir detay daha veriyor mahkeme tutanakları. Aksoy sahte ürünleri satarken kimi zaman bu platformların içine girmiş, kimi zaman savaş uçakları ile ilgili çok gizli bilgilere erişmiş. Amerikan Hava Kuvvetleri gibi bir referansı olunca haliyle Aksoy için kapılar sonuna kadar açılıyor. Sıra diğer müşterilerden biri olan Amerikan donanmasına geliyor. Mahkeme kayıtlarına göre Çin'den getirilen sahte yazılımlı ürünler Amerika'nın bizzat savaş bölgelerinde kullandığı gemiler de dahil olmak üzere farklı platformlara entegre ediliyor. Onur Aksoy bu arada hepsi Amerika içinde kayıtlı 19 ayrı şirket kuruyor ve her bir şirketten başka bir iş bağlıyor. Ancak bu şirketlerin tamamının ortak bir noktası var. Şirketler tüm siparişlerini hep aynı adresten alıyor. Hong Kong ve Çin'de bulunan 2 ayrı depo. Önce bir iki cılız ses çıkıyor, ardından Amerikan ordusu takılan sistemlerle ilgili raporlar yazmaya başlıyor. Çünkü Aksoy'un verdiği ürünler sahte. Haliyle ya hiç çalışmıyor ya da istenen performansı veremiyor. Mahkeme kayıtlarına göre takılan sahte ekipmanlar uçak ve gemilerdeki yüz binlerce dolar değerindeki diğer sistemleri de bozuyor. Amerika'daki sistemi hemen hepimiz bir şekilde filmlerden, dizilerden görmüşüzdür. Genelde bu tür olaylarda operasyon hemen yapılmaz ve olayın ardındaki tüm isimlerin açığa çıkması beklenir. Mahkemedeki tutanaklardan benzer bir senaryonun geliştiğini anlıyoruz. Çünkü Onur Aksoy ile ilgili karar o an verilmiyor. 2014 ve 2022 yılları arasında Çin ve Hong Kong'dan Onur Aksoy'a gelen sevkiyatlar detaylıca inceleniyor. Amerikan medyasına göre bu süreçte aslında Onur Aksoy bir şekilde gözetim altında. Hatta mahkemede yer alan belgelere göre Amerika'ya gelen sistemlerden 180 tanesine el konuluyor. Aksoy, Amerikan Federal Gümrük ve Sınır Koruma Ajansı'na suçsuz olduğunu anlatmaya çalışıyor. Tabii ki bunu da sahte evraklarla yapıyor. Amerika tarafı önce Aksoy'a resmi ihtarnameler yollamaya başlıyor. 2014 ile 2019 yılları arasında 7 ihtarname yazılıyor. Aksoy, avukatı aracılığıyla bunlara yanıt veriyor ancak verdiği yanıtlardan en az ikisinde yine sahte belgeler kullanıyor ve bunlar da kayda geçiyor. Aksoy ve Çin'deki bağlantıları da bu noktada kendince bir çözüm geliştiriyor. Çin ve Hong Kong'dan çıkan sahte ürünlerin sayısı düşürülüyor. Az sayıda ama çok seferde olacak şekilde yeni bir rota çiziliyor. Aksoy için her ne kadar 100 milyonla 150 milyon dolar arasında haksız bir kazanç sağlandığına dair haber çıksa da işin tüm hacmi bu kadar küçük değil. Bahsedilen miktar Onur Aksoy'un bu işten kendi başına kazandığı para. Vurgunun toplam büyüklüğünün milyar dolar seviyesinde olduğu konuşuluyor. Takvimler 2021 Temmuz'unu gösterdiğinde sorularına sahte belgelerle yanıt alan federaller bu kez farklı bir yol izliyor. Aksoy'un şirketlerine ait depolar aniden basılıyor. Yaklaşık 7 milyon dolar değerinde sahte cihaz ele geçiriliyor ve hepsine el konuluyor. Sonrası işte sonucunu bugünlerde duyduğumuz mahkeme süreci yaşanıyor. Aksoy'un aldığı cezaya geleceğiz ama önce küçük bir parantez açalım. Çin'in en etkili olduğu alanlardan birinin siber operasyonlar olduğu malum. Avrupa ülkelerinin Çinli servis sağlayıcılarına yasak koymasının en önemli nedenlerinden biri de bu. Eğer ağ sistemleriyle ilgili bir yerde Made in China yazısını görüyorsanız bir kez daha düşünmek zorundasınız. Onur Aksoy'un sahte ürünleri getirdiği yeri anımsayalım. Neresiydi? Evet, Çin. Şimdi hep birlikte düşünelim. Sizce Çin istihbaratı ülkeden çıkan sahte ya da defolu ürünlerin Amerika'ya gittiğini, orada bir şekilde çok üst düzey askeri platformlara entegre edildiğini atlamış olabilir mi? Bizce olamaz. Peki o sistemlerin Amerika'nın en kritik uçak ve gemilerinde kullanılmış olması olayı bambaşka bir yere götürebilir mi? Bizce götürebilir. Tabii tüm bunları Amerika'nın da bir şekilde tespit edip uyuyor görünmüş olma ihtimali masada. Ancak elimizdeki bilgilerle bunlarla ilgili net bir şey söylemek imkansız. Sadece sizinle biraz beyin jimnastiği yapıyoruz. Gelelim Onur Aksoy'un aldığı cezaya. Aksoy mahkeme sürecinde kendince akıllıca bir yol izledi ve anlaşma yoluna gitti. Bilindiği üzere Amerika'da mahkemeyle anlaşıp onlara istedikleri bilgileri verdiğinizde cezanız bir hayli hafifliyor. Ürünlerinin sahte olduğu ortaya çıkan, depoları basılan, zaman içinde 7 kez ihtar çekilen ve Cisco'nun kullanım kılavuzlarına varana kadar her şeyi izinsiz şekilde kopyalayan biri için hayır ben suçsuzum demek pek mantıklı olmazdı. Amerikan mahkemesi şimdilik Aksoy'un 78 ay hapis yatmasına karar verdi. Bu süre dolunca 3 yıl boyunca devam edecek denetimli serbestlik başlayacak. Aksoy ayrıca 40 bin dolar para cezası aldı. Ancak Cisco ve diğer mağdurlar için de 100 milyon dolarlık bir tazminat var. Karara şimdilik şerhi düşmemizin bir sebebi var. Amerikan medyasına göre gelecek dönemlerde çok sayıda kurum, kuruluş ya da kişinin de mahkemelere başvurup Aksoy'dan tazminat istemesi olası.
Çünkü Aksoy sadece 19 şirket üzerinden ilerlemiyor. Amazon'daki 15, eBay'deki 10 mağazası da Aksoy'un sahte ürünlerini dünyaya satıyor. Bu nedenle işin hukuken nereye varacağını zaman gösterecek. Bir Türk vatandaşının Amerika Birleşik Devletleri'ni dolandırıp en hassas projelerden bazılarına erişebilmesi ve işin diğer ucunda Çin'in olması neresinden bakarsanız bakın son yılların en ilginç olaylarından biri. Belki de gelecek sezon Netflix'in en çok ilgi gören yapımlarından biri bu hikaye olur. Ne dersiniz? Amerikan mahkemesi şimdilik Aksoy'un 78 ay hapis yatmasına karar verdi. Bu süre dolunca 3 yıl boyunca devam edecek denetimli serbestlik başlayacak.